kelas 1 SD, itanyong bak mak. Karena ilôn biasa lôn kalon aneuk lôn mak i rumoh. Aneuk lôn nyang teuleuet siat barô kelas 2 SD. Ilôn mak aneuk ka limong ka. Karab nam. Dan hi mantong gadih aneuk miet karab nam. Sabab ilôn hana treb-treb pacam mak, sithon saboh lahé aneuk miet. Hana kamoe pasang nyoe pasang jéh hana, lagée na jih. Asai woe mulod ka lé lahé aneuk miet. Buka. Buka. Nyang leumboi sa mak man Hidayah, ukuran glah 2 SMA, aneuk inong. Leumboi dua glah 1 SMA, beda-beda sithon sabab. Nyan dikali-kali ju keudroe u yup. Limong. Nyang keulimong nyoe aneuk agam, watée woe u rumoh dari jiôh kan ka jihé mak. Mak! Hé mak. Mak! Ijingeuk lé mak. Boh! Panoh! Teumpat ku! Peubuet nyoe! Kutageumpuen keuh! Mamak, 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 bunoe kan adék geupeurunoe bak sikula lé ibu. Peue ta geupeurunoe? Geupeugah lé ibu makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nyoe mamak, nyoe. Mamak nyan kan basa Indonesia, mak. Meunyoe ngon basa Aceh kiban, mak? Allah Maha Besar, Tuhan Maha Rayeuk. Mamak, mamak, ubena mak rayeuk Tuhan. Keuh lagée nyan. Nyan kiban cara seuôt. Nyan meunyoe roh mak aneuk droeneuh woe u rumoh itanyong bak droeneuh kiban cara seuôt. Beumakna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Itu kan bahasa Indonesia, dengan bahasa Aceh kayak mana? Tuhan Maha Rayeuk, itanyong lé ureuëng ubena rayeuk Tuhan. Jawabannya, mak dan sekalian, nyoe beujeuet neujawaban nyan. Watée takheun lé tanyoe, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ubena rayeuk Tuhan, kan Tuhan nyang rayeuk, putra cit, peuneujeuet Tuhan nyang Maha Rayeuk. Geupeujeuet langét, asoe langét, geupeujeuet bumoe, asoe bumoe. Mak dan sekalian. Kemudian dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun, modal yang kedua yang beliau kedepankan adalah ilmu. Keupeue ilmu? Meunyoe hana ilmu, nyan sebagai persiapan, singoh tanyoe ragu, han taturi keubeunaran. Kareuna hana ilmu nyang neuaku oleh Tuhan, peue nyang tapeulaku bandum beutôi pat tapaham. Ingatlah saudara, untuk masa depan generasi muda nyang sambong peujuangan. Keupeue ilmu? Tanpa agama manusia binasa, tanpa ilmu manusia buta. Hana agama binasa, hana ilmu buta, kon buta mata. Buta pikiran, buta até, sehingga lé tanyoe hana taturi nyang haleue, nyang hareuem. Hana taturi nyang gét, nyang hana gét. Nyang na teungku haleue hareuem ka saban, pakon? Berdasarkan hana ilmu aga. Ibu, ureueng inong meunyoe na geubeuet geutuoh peutimang lakoe. Nyoe na beuet nyoe. Ibu, na neuikot majelis taklim, na neubeuet. Pat? Bak lakoe neuh. Soe nyang wajéb peubeuet peurumoh? Lakoe. Tanggong jaweueb deungon Allah Taala, nyang bri ileumèe keu peurumoh adalah suami, nyang bri ileumèe keu aneuk adalah ayah. Di saat suami hana mampu geubri ileumèe keu peurumoh, di saat ayah tidak mampu geubri ileumèe keu aneuk, maka mita gurèe yue peubeuet aneuk ngon peurumoh, meuhan han glah geutanyoe ngon Allah Taala. Di saat teungku seumeubeuet, geukheun lé teungku, "Ulôn siap kuseumeubeuet deungon syarat sibuleuen 5 juta wajéb bayeue." Oi, ulang sigoe teuk. Nyang wajéb bri ileumèe keu peurumoh, lakoe. Nyang wajéb bri ileumèe keu aneuk adalah ayah. Di saat lakoe atau ayah uroe nyoe hana mampu geubri ileumèe keu peurumoh atau keu aneuk, mita gurèe yue peubeuet. Andai geukheun lé gurée, lôn barô siab kuseumeubeuet deungon syarat sibuleuen 5 juta wajéb bayeue. Kon meunan-meunan seumeubeuet. Neuk, ikah watée kajak beuet u balée, poh padum kajak? Meunyoe kajak beuet malam, poh padum kajak? Meugreb kajak. Lheueh Isya, pajan kabeuet? Nyoe reutak nyoe mak ijak u balée, bak kamoe hideh poh 6 ijak. Meunyoe beuet malam, poh 6 ka troh. Aneuk reutak nyoe mak ijak u balée uroe nyoe kon akai droe mantong mé, akai droe, akai yah, akai Abu Syik meusapat bak jih. Troh u balée igrob aneuk miet. I teungku teungoh geupajoh bu, pingan bu bak jaroe. Igrob aneuk miet i balée. Kheun teungku, "Hei! Ka kamayang! Sabé-sabé kamayang! Nyoe bu kupajoh dua aneuk, pingan bu bak jaroe," kheun teungku. "Ka kamayang!" Aneuk miet reutak nyoe ikheun lom bak teungku. "Wusyu!" "Sabé-sabé kah! Kupajoh bu dua aneuk!" Wuu! Lé aneuk miet peugah. Geujak teungku toe bacut. Peue na ya aneuk miet watée toe teungku? Hana, mak. Ikalon lé aneuk miet lam pingan bu, itunyok lom bak teungku, "Eh, teungku, eungkôt masén ka meutanom," ikheun. Icah teungku. Kan geusoh, nyampah geukheun, nyampah meunoe geupeugét ai. Nyampah kah tam geupeugét, nyampah geukheun. Hana geusoh. Meunyoe geusoh geuteupeue teungku gém aneuk miet, maté aneuk miet, geuteupeue teungku. Aneuk miet nyan reutak malée, woi peugah bak ayah u rumoh. Ayah teungoh pajoh bu. Ayah. Peue? Geusoh teungku. Putra. Geusoh teungku, beu raya bosoh teungku. Ayah teungoh pajoh bu. Geusoh aneuk, geusoh ayah, geusoh. Lôn ayah kuak beuet lé keunan. Ngon lôn iprok-prok jaroe ikheun hore lom. Ayah ureueng 87. Meuteu'oh na salek bue sajan han geuteupeue teuh teuseulak ija kurong awai meujungkak jih hai teupeue ndeuek. Geuteumpang keu ieng ukeue dayah geujak teungku, teungku tuha bacut. Geupakèk tungkak watèe geujak teungku. Teungku, treng keunoe that. Teungku tuha. Geujak aju, aju, aju. "Eh, peue bang?" Geupeunusoh sinyak lôn. "Hana kusoh, bang." Ipeugah pun hana nusoh. Ipeugah, tapi hana kusoh. Droeneuh bèk macam-macam. Hana, bang, inoe simacam ngai, seumeubeuet, bang. Bèk neusoh-soh sinyak lôn, ka na neubi bu. Yeh, ka na neubi bu. Nyan ileumèe nyang ka geubi hana deuh lé pap nyan. Meunyoe bak teungku nyang muda-muda bacut meusti geujak, meusti bak droe kujak, ira kudarah si trön. Meusti geukheun lé bang nyan, teungku neutrön keunoe, beucongkée mak kan kutrön, kugrok yue. Peue na bang? Meunyoe ngon gara-gara aneuk miet masalah dua, teucok aneuk miet puwoe u rumoh, krut ôk, boh gumok, pasoe basot. Kon mudah seumeubeuet aneuk miet, hana mudah. I kamoe jameun hana, ho keuh. Nyoe ayah kamoe jameun. I kamoe jameun hana gohlom na listrik. Nyoe listrik nyoe gohlom na kamoe beuet jameun, kan nyan mak? Punya meuka depu teuka. Hai mak, watèe geutanyoe beuet jameun listrik nyoe ka gohlom na mak? Gohlom na. I kamoe aneuk jameun meujak u balèe poh 6 sibeurangkasoe. Peukheun poh nyan jak poh panyöt ilèe. Na panyöt mak jameun na teungak neuh payah pumpa lé. Klu, klu, psst, panyöt. Meunyoe rhot kawöh gantoe lom, lhat bak bintéh. Nyan sibeurangkasoe bak watèe nyan hana meurumpok jamaah meugreb, geuseupat lé teungku ngon bak ngon trieng inoe leumpeuet bak rueng. Teungku jameun. Klam geuseupat. Meusé lé geuseupat lé teungku jameun tawoe tapeugah bak ayah teuh, "Ayah, peue?" Geuseupôt lé teungku, leumpeuet bak rueng. Peue geuseuôt ayah jameun, agam masalah balée, balée ka meutupat. Bék kawoe keunoe kutanom keu labée nyang dikeue tajak. Nyoe ayah jameun. Óh lheueh nyan kamoe aneuk jameun watée beuet jameun gadôh meunan listrik, óh lheueh seumayang mugreb, i teungku geuduek, duek, geuyue duek kamoe duek glông. I teungku kayée bak jaroe geuh. Nyan lam seupôt na. Dan nyan panyöt pliek bak teungoh. Panyöt pliek nyan meunyoe tapeurayeuk, nyan asab idam nyan, asab itam nyan lam idong teuma mandum. Bak teungoh peuduek. Geukheun teungku. Sigohlom buka mukadam, baca Nabi 25 sigoe troh. Nabi 25 mak geuyue kheun, na teuingat lé mak Nabi 25 jameun? Na meutamah ka uroe nyoe. Kadang ka meutamah inoe hana. Nabi 25 jameun. Kheun ni kamoe, kheun geukheun keu teungku. Mulai, mulai. Wajéb iman geutanyoe keu bandum nabi. 12 laksa 4000 Tuhan jadi, nyang jeuet keu rasul 313 droe nabi. Gobnyan bansa manusia laki-laki, nyang na wajéb bak geutanyoe tateupeue nan. Teungoh 30, teungoh 30, nyan kan siteungoh 30. Meunyoe siteungoh 30, 15, teungoh 30 basa Aceh, dari yup i teungoh. Teungoh 30, nyang ka geuboh lam Al-Qur'an, nyang phon Adam intu bandum manusia. Dua Idris nyang top Iblis dalam mata. Lhée Nabi Noh masa tofan neupeugét bitra. Peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya, nam Ibrahim nyang geumuprang ngon Namrud, jitiek lam apui hana tutong pih meubacut. Tujoh Ismail nyang geuneuk sie lé ayahanda, lapan Ishak aneuk nibak Siti Sarah, 9 Yakub, 10 Ayub sabar bala, 11 Yusuf nyang geumakruf ceudah rupa, keu-12. Hei, bro. Keu-12. Keu-12 Nabi Saleh, 13 Harun. 14 Musa nyang jaya nyang prang Fir'aun. Nabi Daud watée neubeuet seumangat that. Nabi Sulaiman ateueh angén neubeurangkat. Nabi Syu'aib, Nabi Ilyas, Zakaria. Keu-20 Nabi Yunus tapeucaya, 21 Nabi Yahya Dzulkifli, 23 beuteuntée Ilyas Nabi, 24 neuseubut Isa Ruhillah, 25 Muhammad geunaséh Allah, Muhammad aneuk Abdullah Abdul Muttalib, aneuk Hasyim Abdul Manaf óh nan Hasyim. Barô geukheun teungku, ka buka mukadam. Barô buka mukadam. Mulai. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi nyoe mukadam hana salah. Ana, ona, una, ena, ina, anon. Bana, bona, buna, bena, bina, banon. Tana, tauna, tuna, tina, tina, tanon. Sana, sona, suna, sena, sina, sanon. Nyan ban beu awai. Sare ureuëng jeuet Quran. Dan cukôp jai hanjeuet. Na peureulée mak uroe nyoe aneuk beubagaih jih baca Quran, na peureulée? Na peureulée mak uroe nyoe aneuk beubagaih jih beuet, na peureulée? Meunyoe peureulée, woe u rumoh, listrik lheueh. Ék nyoe teungku, kon. Nyang nyoe kiban cit, di saat uroe nyoe listrik ka na ban saboh nyan, peungeuh ban saboh nyan, mari sama-sama, aneuk beuna dalam pendidikan, lakoe beuna beuet, peurumoh beuna dalam beuet. Maka lôn peugah bunoe mak, droeneuh mak meunyoe na neujak beuet neutuoh peutimang lakoe, kamoe agam hana hék cara peutimang. Kiban cara teungku? Nyang peurtama, peugah haba ngon lakoe beugét. Ibu, peugah haba ngon lakoe beugét. Kana ladôm lawét nyoe ilok sukon. Inoe hana gleh barang. Ladôm ureuëng inong watée geupeugah haba ngon lakoe, geudong bak pintoe, geudumpang keu ié. Geutanyong bak lakoe, "Ho!" Ka jikok lucu ureuëng inong lagée. "Ho!" Nyan meunyoe ho, watée tadeungoe su lagée nyan. "Ho!" Nyan na wazan jih, wazan jih yub moh ideh. Kareuna watée musu-musu awak nyoe yub moh beureukat. "Ho!" Ata yub moh kiban su. "Ho!" Nyan sabat. Droeneuh tiep malam neuteubiet, neulakon-lakon, neukala lakoe sijih neuteubiet-teubiet. Ubena péng habéh buet droeneuh, poh 1 malam neujak, poh 3 malam luwa, tamong. Nyoe kon inong laén, nyoe teueng adeng punya barang, tamong. Lakoe geukundo, suak geukundo. Lakée latée peurumoh. Ya geukeulok. Nyan kan ya, hai bangai kan ya. Dan geuseumiké lakoe, pat kusoh, sigoe soh bum pacak, pat kusoh. Neukala lakoe sijih hana teubiet-teubiet. Nyan deuh aneuk miet meutamah kan gara-gara hana teubiet. Tamong. Nyan mak malaikat nan teupeu geutuléh, "Nuraka, nuraka, nuraka." Nyoe mak beusibok malaikat watée geutuléh kiban, beugeutuléh syeuruga, kiban cara teungku, beugét peugah haba ngon lakoe. Kamoe ureueng agam ma memang kreueh ureueng agam, tapi hana treb siat sagai kreueh. Ôn lian tadée ju. Ai maksud jih meunyoe gét droeneuh leumoh kamoe agam. Bék pike ho laén. Tapi meunyoe gét mak neupeugah, gét neupeugah bak kamoe agam, i kamoe gét meudeungoe. Meuseuti teungoh malam keuneuk teubiet, poh 1 malam hawa kupi espresso meuseuti. Neudong bak pintoe, bak keueng cukéh, hinoe mak hai, hinoe. Hana jak. Nyan malaikat ka geuteumuléh. Suak malaikat. Geungieng lé malaikat. Hana jak. Syeuruga, syeuruga, syeuruga. Malaikat. Oh. Kok mita kupi yue aneuk. Meunyoe ka neujak bék treb neuwoe boh. Syeuruga, syeuruga, syeuruga. Malaikat. Hana ateueh kuwoe aju. Lôn meunyoe treb neuwoe lôn yo kupocong. Óh lheueh nyan ateueh watée neutroh keudée neupeugah Indomie neupakée boh manok saboh boh. Indomie pakée boh manok, pane treb kuwoe nak keumong. Cara sagai. Hana hék mak peutimang suami. Nyan ureueng inong nyan bagah tamong syeuruga mak. Nyang treb tamong syeuruga kamoe lakoe, lakoe cukôp jai beuban ateueh bahô. Meutanggong desya droe, desya aneuk dan sebagainya. Kamoe hana peurunoe aneuk, hana peurunoe peurumoh lom. Desya meutanggong. Meutamah lom beuban ngon ureueng droeneuh. Keujeuet mak kan, bék neudhôt-dhôt suami. Mah hana geuseumayang teungku, beugeutan geuh. Ipeugah lé gob teungku meunyoe hana seumayang lagée éh ngon bui. Mana rasa éh ngon bui watée malam? Nyan gob peugah. Tapi nyang rasakan dirimu. Nyang rasakan geutanyoe. Na hi bui nyan. Masalah gobnyan hana seumayang itu urusan dia dengan Allah. Masalah droeneuh mak tanggong jaweueb suami. Óh lheueh nyan mak ureueng inong nyang bagah lom tamong syeuruga mak peulagak droe di depan suami. Nyoe geuyue lé Nabi. Nabi nyang teuperingati malam nyoe putra geuyue, geuyue peulagak droe di depan suami. Hai teungku, pajan ilôn peulagak droe ku? Lakoe lôn beungoh geujak poh 6 seupôt barô geuwoe, watée geuwoe. Nyoe mak kan ka neudeungoe dakwah malam nyoe. Nyoe mulai singoh peulaku surah nyoe, peutimang ju surah nyoe. Singoh mak droeneuh meuseu lakoe geuwoe poh 6 seupôt. Droeneuh mak poh 4 magu-magu laju, óh lheueh nyan koh ukée-ukée. Hana ngon koh kab, yeuh meunoe ana. Nyan ék ukée bék na. Nyoe umpama nyoe neubri surprise keu lakoe. Nak peukheun tapeuseunang até lakoe, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala bagah tamong syeuruga. Hana hék mak. Lheueh neukoh ukée-ukée, ka lheueh magun-magun. Neujak manoe? Manoe cok sikat igoe. Sikat igoe. Nyoe peulagak droe keu lakoe, nak bagaih tamong syeuruga. Lheueh sikat igoe, cok sabon boh. Dong ikôt toilet. Oh, tualet, tualet boh. Nyang boh meuragapu na. Phon-phon boh lip ilée. Lip. Lip nyan peureulée untuk peulagak droe di depan suami. Kalon keunoe, cok lip boh meunoe hai. Muah. Peugah meunoe lah. Muah, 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 muah. Kana lé ureuëng inong peugah bak kaca ladôm. Muah, muah, sidroe geuh. Pane eu deungoe, i rumoh. Ilôn watée peugah nyan i rumoh kupeugah, hai peue peugah-peugah meunan, nak saré lip hai Teungku, nyan cit ingat ku. Óh lheueh cok beudak boh. Dong bak kaca. Nyan sidroe geuh. Hilong, hilong, hilong. Nyan sidroe geuh ureuëng inong. Ikah, ikah ka peugah hilong, ilong kupeugah ikah, ikah galak keu lôn, ilong galak keu kah. Nyan sidroe geuh. Meunyoe hana péng, hana peue tameukawen, takot na éh neubloe, neubloe silop cupang, takot na éh neubloe, neubloe nyoe kutang, hilong, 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 sidroe geuh. Cok minyeuk boh. Bajée nyang lagak sôk. Óh lheueh nyan ka neusantai hinan, lip ka lheueh neuboh, beudak ka lheueh neuboh untuk surprise kepada suami, poh 6 ateueh ka geuwoe lakoe. Cok ié peuduek, ié itam saboh, ié putéh saboh ateueh meuja, teuh nyang geujép-geujép geundeuk. Droeneuh ka neupreh lakoe. Pat preh Teungku? Lam rumoh. Bék preh luwa rumoh. Lam rumoh preh. Geuwoe lakoe poh 6. Kôm. Lakoe keudè trieng gadeng. Geubuka pintoe lé peurumoh. Lakoe tahe, sab geudong lakoe. Droeneuh kok lagak. Oh. Ana kupreh droeneuh. Antom rokok na kah? Angkeu lé geupeugah lé Teungku Sri beuklam, beurah-beurah. Geupeugah soe nyang peulagak droe keu lakoe, nyang peuseunang até lakoe, bagaih tamong syeuruga. Ha! Maka ilôn kupeulagak droe keu droeneuh. Mariana! Tok pintoe! Seunang até lakoe, bagaih tamong. Maka lôn peugah meunoe, ibu-ibu beuna beuet. Nak neutu'oh peutimang suami, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Umu 15 thon lewat siminét, gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Umu 15 thon lewat siminét, gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Uroe nyoe meu'ah cakap, 15 thon lewat 75 thon. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala sama dengan 75 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyang gohlom asie desya tinggai seumayang, gohlom asie desya taubat gob, tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi yang dipeugah lé Nabi tok, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Di saat Rasulullah tapeurati malam nyoe mak dan ayah sekalian. Peue lom geuyue lé Rasulullah keu geutanyoe mak, geuyue beuet. Geutanyoe lam keuluwarga peutimang syariat, lam rumoh tangga uroe nyoe mak peukong syariat. Syariat uroe nyoe ka jiotak-atik. Syariat uroe nyoe ka jigoyang gayée mak. Maka lé geutanyoe uroe nyoe lam rumoh geutanyoe peukong syariat. Kiban cara deungon tapeukong syariat. Salah saboh hai mak, mari sama-sama mulai malam nyoe taprogram peulahé aneuëk nyang saleh. Nyoe kira-kira nyang trok keunoe nyoe jeuet meulahirkan mandum? Mantong jeuet meulahirkan mandum? Beres, ha? Beres, aman. Nyoe hinoe binéh laôt taduek, peue han jeuet meulahirkan. Gizi rayeuk-rayeuk that inoe. Bieng, deung wat inoe, dumpeue na. Bukah. Meusi tanyong lé ureuëng singoh, peue judul dakwah beuklam. Neujaweueb mak, program peulahé aneuk nyang sah. Saleh. Nyan judul dakwah. Nyoe barô tamulai dakwah. Teungoh putra judul dakwah beuklam, program peulahé aneuk nyang saleh. Ka. Mak dan ayah sekalian, kiban cara Teungku? Langkah nyang pertama, untuk tapeulahé aneuk nyang saleh, musyawarah phon deungon suami. Musyawarah deungon lakoe, peugah bak lakoe. Bang, peue? Neukalon bang, aneuk dara geutanyoe ka rayeuk jih bang, lagèe aneuk ara katée bang. Neu ijak malam, malam singoh barô iwoe. Ijak beungoh singoh beungoh lam barô iwoe. Lôn bang malèe ku bang. Lôn bang hawa ku bang. Beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Karena geupeugah lé gurèe-gurèe, meunyoe lahé aneuk nyang saleh, aneuk nyan singoh hai bang nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga. Aneuk nyang saleh nyan bang hai bang na tajok u dayah, ibeuet, iseumeubeuet, dan imeudoa geutanyoe singoh watèe ka hana lé bang. Man kiban cara man? Bang, bèk lé bang neumeu'en judi bang, bèk lé bang neumeu'en sabu-sabu bang, ka jeuet neupiôh bang, sama-sama tataubat bang, lakèe amphon bak Allah Taala. Kiban cara taubat? Nyan teuh lakoe. Bang, nyang phon lé geutanyoe bang manoe taubat. Nyang keu kiban manoe taubat? Manoe taubat cok ié plè. Niet lôn manoe taubat karena Allah Taala. Óh lheueh tamanoe taubat, seumayang taubat dua rakaat. Kiban Teungku seumayang taubat? Saban lagèe biasa. Watèe neuteukeubit takbiratul ihram, nyan hinan pasang niet, lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Taala. Óh lheueh nyan nyang beda sagai watèe bak sujud. Watèe trok bak sujud idéh, óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, barô tatamah wirid. Mak, beurôh inan baca. Ladôm ureueng baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bèk a'la. Alif ipoh ain ateueh baréh. A, nyan ain nyan huruf halak, huruf rukuk geukheun. Alhamdulillahi rabbil alamin. A ngon rukuk, kon ngon idông. Alhamdulillahi rabbil alamin. A, inoe. Bèk ngon idông. Alif ipoh ain ateueh baréh. A. Óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, tatamah doa hinan. Peue tatamah Teungku? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le tabaca dalam sigoe sujud 25 goe mak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 25 goe dalam sigoe sujud. Dua rakaat taseumayang, jumlah jih peuet goe sujud. Jumlah tabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 100 goe baca mak. Ka lheueh atra nyan, bandua ngon lakoe ka lheueh tamanoe tobat, ka lheueh taseumayang tobat, tujuan beulahé aneuk nyang saleh. Pat na peungajian taikot, pat na beuet taikot, suami geujak beuet, lakoe geujak beuet, geumeulakée bak Allah beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Óh lheueh nyan mak, langkah nyang keudua, sah lom bak punyueng lakoe. Pajan tasah? Watée éh. Peugah bak lakoe, "Abang, peue lôn hawa ku." "Hawa peue?" "Hawa ku." "Nyang keu hawa peue?" "Lôn hawa ku bang kon droeneuh tayamum sigoe-goe." Putra ka peugah. Neukalon, teutanggai sampéng rumoh geutanyoe awaknyan lheueh manoe beungoh dua. Sabe-sabe jamaah dua, lakoe tayamum, peurumoh jeuet keu makmum. Ilôn hawa ku lagée nyan, ka meukawen ngon jih. Idon bang hana tuoh tayamum, bék jak peugah nyan, lôn jabeuen na kuak beuet 3 buleuen, 3 buleuen jak beuet. Óh iwoe gampông brat abu jih ngon abu biet-biet. Mak meunyoe na neujak beuet peugah mak meuimum traweh hana geupeudong. Hai, imum traweh nyan kan saboh ukuran, bèk keu tolong. Keu éh keudeh kutampa keu éh. Kamoe agam. Droeneuh asai ka beungéh ka lheueh lakèe teumampa. Mantong man sabe-sabe ka bandeng lôn ngon lakoe gob. Lôn göt kupeugah, kupeugah kupakat dan imum. Meunyoe hanjeuet ka hanjeuet peue beungéh-beungéh. Bèk lé ka ulok-ulok kusôn tu. Icah ureueng inong geupike ureueng inong hana jurus. Putra neupeugah. Nak soh lôn. Soh, soh. Ureueng inong kok jai jurus. Nyan beungéh ureueng agam. Suap, suap, suap. Suap geudong tu. Ha. Nyan hana lé ureueng agam. Kok jai jurus ureueng agam ureueng inong ah. Beudôh ureueng inong ka geujak éh, lakoe geuduek, sa geuduek lakoe. Rukok bak babah. Geuseumike lakoe. Nyoe meunyoe hana kudong imum, lusa nyoe lom ipeugah. Ibang suboh geujak peugoe teuk peurumoh geuh. Ibang suboh geujak ayok-ayok peurumoh geuh. Oi! Oi, beudôh! Geubot ureueng inong. Peue? Imum. Hah? Imum. Kok seunang peurumoh memang nyan geupeureulèe geuleumpat dari teumpat éh, rhot jakrong plueng bak mon keudeh geuh nyan. Trok bak mon geusikat igoe-igoe, geuboh sabon-sabon sidroe geuh nyan. Ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum. Sidroe geuh, kok bangga geuh. Lakoe ka siap. Peurumoh watèe geujak-geujak bacut-bacut. Muka meukeureu'op, geulakèe soh beuklam sabab. Meunoe hai muka ureueng inong watèe geujak. Geu-eu lé lakoe. Bèk meukeureu'op. Hana. Até kok seunang padahai. Man teuingat geuboh soh beuklam teuka. Jak aju, dong beugöt, abéh watèe suboh eunteuk. Geudong peurumoh ilikot. Geungieng ilikot. Dong beugöt ah, bèk peugah-peugah haba ilikot. Ngon soe geupeugah haba, sidroe ilikot. Teukeubi lé lakoe. Allahu Akbar. Yeh ilikot, maklu halus. Hai ureueng inong ka leumbut. Allah Akbar. Hai su ureueng inong, pane mungken su ureueng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Beres su lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Peurumoh ilikot latèe geucing. Maliki yaumiddin. Sampai habéh. Rupanya nyang dang imum awak lôn sukot. Waladdallin. Yeh ilikot. Amin. Dua-dua ilikot. Ka lheueh geuseumayang dua geumat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gisa keu lakoe. Pulang. Bang. Peue? Geupeugah lé Teungku Yusri beuklam watèe geudakwah. Le that peue geupeugah Teungku Yusri nyan? Peue geupeugah? Peugah geutanyoe geuyue wirid. Putra wirid. Wirid doa Nabi Ibrahim. Nyang keuh kiban. Nyan meunyoe geutanyong kiban neupeurunoe ma doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geulakèe bak Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Maka mak lé geutanyoe tawirid deungon suami. Rabbi habli minas shalihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Wirid. Ubak ilée mak, lam kawan na nyang deungoe. Na, na, na lam kawan. Meuseuna kalon keunoe nyoe jaroe uneuen. Nyoe hinoe geusuek. Sira wirid. Rabbi habli minas shalihin. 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 Teukeudi hana konek, péh sigoe. Rabbi habli minas shalihin. Bék teuga péh, rhot. Ka. Óh lheueh nyan mak dan ayah sekalian, geutanyong lom lé lakoe, ka abéh? Bang, peue? Doa, hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri doa na meucé basa Arab, adak basa Aceh jeuet sip nyoe. Bak jaroe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, beungéh watée meudoa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe u Trieng Gadeng nyoe buet lôn, ya Allah. Nyang reuloh awak peuduek buet lôn, ya Allah. Memang aneuk muda Trieng Gadeng ka reuloh, ya Allah. Aneuk lôn bék reuloh, ya Allah. Aneuk gob jeuet reuloh. Amin. Yeh likot. Watée suboh keuadaan cukôp leupie. Peurumoh teungeut-teungeut jaga idéh likot. Kalon ilakoe. Teungeut-teungeut jaga peurumoh, jaroe bapi-api. Geungieng ilakoe ka pét. Doa lom ilakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Bri, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong sabu-sabu nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Amin. Likot. Meuramah. Ka lheueh geumeudoa sigala macam, mak. Bandua ngon suami, geubeudôh suami jak mita raseuki. Sira geujak lé suami, "Rabbi habli minas shalihin." I peurumoh, i rumoh sira geumagun, "Rabbi habli minas shalihin." Sira geusampoe brôh, "Rabbi habli minas shalihin." Lakoe geuwoe u rumoh, "Rabbi habli minas shalihin." Geutulak pintoe, "Rabbi habli minas shalihin." Geutajoe bak peurumoh, bak pruet peurumoh geumat, "Rabbi habli minas shalihin." Hawa beulahé aneuk nyang saleh. Rupanya, hai mak, hana treb, ka teudong. Ya kamoe keu idéh teudong, hinoe peue, iduek. Ka teudong arti jih kana. Ka? Kana. Watée kana hana treb, mak. Rupanya geubri lé Allah hana treb, ka lahé. Nyan watée ka lahé aneuk nyang teuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Kiban cara Teungku tapeugét, watée lahé mak beuna seumanoe. Ikheun lé dokto, "Hanjeuet seumanoe, Teungku, bagaih keunong peunyakét." Lôn mak watée lahé aneuk phon. Watée lahé aneuk phon. Lôn dakwah di Indrapuri. Aceh Rayeuk. Barô lheueh meukhanduri ngon panitia, itamong SMS dari adék, adék droe lôn. Watée nyan kan HP titing. Imeusu HP nyan. Tirinit, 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 trin, tirinit, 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 trin. Imeusu. Palen SMS. Ikheun lé adék, "Bang, sang kakak malam nyoe meulahirkan." Lôn mak hana mangat peurasaan, sabab lôn mantong nanggroe gob. Óh lheueh nyan ilôn peurumoh nyoe meulahirkan phon. Lôn hawa ku watée phon keuneuk peuéh lam leumô watée meulahirkan. Bék watée seuhat mantong lam leumô, watée sakét lam leumô sit. Teunyata lôn mantong di Indrapuri, mak. Poh 12 lheueh dakwah, peudeh moto woe keudeh u Lhoksukon, mak, bak gampông, bak rumoh mertua. Hai kana meunoe, mak, ureueng inong lôn aneuk dara saboh. Hai watée meulahirkan kan keudeh geupuwoe, hana masalah. Penting watée urusan tanyoe keunoe, urusan nyan keudeh. Hana. Hana lé hana dawa-dawa ilôn. Puwoe di rumoh mak tuan. Troh keudeh lôn rumoh mak tuan hai mak, siteungoh limong, rupanya gohlom meulahirkan. Nyang sibok bidan. Na bidan sidroe keuluwarga mak tuan lôn. Meunyoe hinoe geukheun ureueng Paya Bakong, Paya Bakong nyan mak di ateueh Matang Kuli keudeh. Ijih ma i Aceh, yah i Aceh, basa Aceh meukeulidô sabab ka ipakèk bajèe putéh. Meutuléh inoe bak bajèe putéh, Lieh Ma, keu Linmas meutuléh. Harôh basa Aceh. Bang kuwoe lôn ikheun, "I Teungku ka kuwoe." Nyan ma kuturi, yah kuturi, lam peue nyang lahé. Man keuluwarga mak tuan, hana that jeuet ko, hana that jeuet kupeugah haba. "I Teungku ka kuwoe." "Teungku payah mé ulok." "Lok peue?" "Lok seumawé." "Pakon?" "Ka bunoe ka hana laén-laén." Keu latée kulét ma. Sabab taturi jih. Peugah ilôn ka duek, Ustaz. Nyoe ulée ku hana pahék ku. Bèk lé ka peugah haba, ka duek, Ustaz. Ka duek lom, kakak ka bunoe ka sakét. Hai. Ka cok ié dua neuk grah ku. Ka jieb ié lom. Ipike keuneuk jieb. Lôn cok ié saboh glah hai mak, ié putéh hai Teungku, nyoe jeuet keu iéleumé. Watée lôn di dayah Darul Huda Lueng Angén atau di Lhok Nibong bak teumpat Allahummaghfirlahu Abu Lhok Nibong. Geuwasiet lé gurée lôn. Apabila singoh peurumoh droeneuh ingin melahirkan, baca lam ié putéh nyoe beutroh 100 goe bismillahirrahmanirrahim, pruh lam ié. Óh lheueh neupruh lam ié, cok ié nyan peujieb keu ureueng inong, óh lheueh nyan nyang leubeh nyan geusuek ban saboh badan. Nyan meugeudok lam darah ku ijak. Yakin. Lheueh cok ié putéh nyan lheueh lôn peulaku lagée nyan, mak, lôn jok bak mak tuan, "Mak, neupeujieb ié nyoe dua neuk." Geupeujieb ié nyan dua neuk, laén geusuek ban saboh badan. Ilôn kutamong lam kama manoe. Rupanya mak hana treb lôn tamong lam kama manoe, watée kuteubiet ka lahé aneuk miet hana meusu pih. Bloh su. Nyang sibok bidan bunoe, "Teungku, ka lahé." Kupeugah, "Ka, ka, ka, aman, duek, duek, duek keudeh." "Ih, hana seunang." "Ka duek keudeh." Ilôn kan nyan mak peurake ku bahasa harôh. Lagée saboh malam mak kuwoe Banda Aceh, kuduek i grong-grong bak teumpat ipiôh-piôh moto putéh nyan puah. Puah Hiace. Ha, moto-moto nyan na. Teungoh kuduek poh 2.30 malam, teungoh kusantai, kupiep rukok, kuwoe Banda Aceh. Hana that ramé watée nyan. Sungue nan. Santai kupiep rukok. Idang beusekolah saboh. Idang peureté mahasiswi ngon ibu-ibu dosen. Sibok bak keudè. "Bang, neubi samsa saboh." Kuseumike putra ilakée sineng nyan. "Bang, samsa saboh," rupa jih mak ilakée canca. Rumoh di ateueh peuduek meuseugedeh. Harôh. "Bang, neubi samsa saboh." Tingak ku adak meuke meukat malam nyan, pasti kuseuôt. "Jeuet nyan pat samsa hai asai," lagu. Harôh basa Aceh. Nyoe meunan cit. Kukheun ilôn bak mak, "Mak, neuseumanoe siat." Pakon tayue seumanoe? Kareuna mak watée lahé geutanyoe meudarah. Óh lheueh nyan bèe hanyi. Lahé Nabi hana meudarah, óh lheueh nyan bèe wangi. Lahé geutanyoe meudarah, keu mamak, mak neuseumanoe bacut siat. Ikheun lé jih han jeuet. Pakat? Ipeugah dokto han jeuet keuneuk meunyoe seumanoe bagaih keuneuk peunyakét. Hai, aneuk lôn nyan. Buet lôn. Jih ka idong ngieng, klek-klek mata dulu. Buet lôn nyan. Kutubu si. Meunyoe aneuk lôn uroe nyoe han jeuet seumanoe, nyang keu kah kuseumanoe. Ateueh dua tamanoe. Ya, watèe kulakèe manoe dua aku. Nyan barô ka ikheun, hana peue seumanoe jih bacut. Ka jeuet bacut. Ka lheueh seumanoe. Itu langkah yang pertama. Aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, beuna seumanoe. Langkah nyang keudua kiban Teungku, yue azan, ho rot azan, rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Bak soe tayue azan, bak ayah hai. Ayah. Ayah hai watèe deungoe azan beungèh. Teungoh ipèh ék nam beureukat meuseue. Ék nam. Geubang i meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siat-at azan. Beungèh keu ureueng bang. Paih lahé nyan, kheun lé mak tuan, "Ho abang, azan siat." "Peue, Mak?" "Azan siat ka lahé." "Bak abu dah." Seuet lé abu. "Hai. Ikah aneuk phon, azan." Kadang cuco phon siat, bèk lé that peue kapeugah, azan. Abu saban di. Poh 12, buka puasa dua saban. Sama-sama paléh dua cukup. Azan laju. Ikheun lé mak tuan, "Nyoe cuk bang azan laju, sinyak, sinyak phon, azan." Itarek aneuk miet, "Mé keunoe." Ya azan laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beureh jih azan. Di mak tuan geucutiet pha lakoe geuh. Nyan ni. Nyang barô jih hana tem naseb jeulama. Neu-eu watèe musoh ibeudôh ulèe kok teuh. Abu geudong keudroe. Tamah lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Teumpang keu ieng abu, ma keuh. Meutom tadeungoe tan asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar, keu bak kah kudeungoe. Mangkiban cara man abu, ata ka kukheun, ata ka kakheun, ka pabeh ju keudeh. Azan rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Óh lheueh nyan kiban lom Teungku, cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Bak meunyoe bak kamoe ideh ayôn, meunyoe hinoe peue ikheun? Kamoe ideh ayôn, hinoe peue ikheun? Ayôn. Cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Watèe pasoe lam ayôn hai mak, nyan hinan geuyue meuseulaweuet. Yeh bunoe salah saboh keuleubehan seulaweuet, ureueng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Peue cita-cita geutanyoe, aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh atawa aneuk nyang saleh, salehah, mat bak ayôn. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiyaratal alami. Ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Geuwoe lakoe poh 3 malam. Poh 3 malam geuwoe lakoe, dudoe pintoe. Biasa meunyoe lakoe poh 3 Piôh bak apa na? Apa leh? Ikut kok. Kubloe saté. Sabab watèe tapeugoe sayang tu. Trok u rumoh, tutup pintoe. Nyoe saté kan meunoe kumat. Tutup pintoe. Assalamualaikum. Salam itu. Rab ibuka pintoe. Kubeuet saté bacut meunan. Kan ipot bèe asap nyan. Ikheun, "Eh, kok bangga nu. Nyan latée kuma keu kubuang peue na." Nah. Buka. Nyoe meunan cit. Geuwoe lakoe poh 3 malam. Paih neubuka pintoe lé ureuëng droeneuh. Droeneuh teungoh neupeungab aneuk miet. Dari poh 1 sampai poh 3 aneuk miet iklik sabe. Lakoe barô geuwoe. Ban neubuka pintoe. Inoe ah, barô dua. Kabunoe ka sinyak iklik aneuk iem-iem. Bu hanjeuet kubajoe, ié hanjeuet kujép. Uroe nyan watée taprogram dua. Nyoe watée hék sidroe ku lagée. Dari beuglam ka iklik sampai poh 3 aneuk iem-iem, hana soe bantu sidroe. Kheun lakoe. Buka. Seungab, seungab, seungab. Geupike lé teutangga kah teungoh kucika, iem. Nyoe pajoh bu-bu, ié jép. Man sinyak urusan lôn. Man tuoh, kutuoh. Pajoh bu. Ié jép. Geujak ureuëng inong, barô geulangkah. Ah, iklik aneuk miet lah. Ayôn bak jaroe ureuëng agam, ureuëng agam na jurôh droe. Geuyok-yok phon ayôn. Ah, cah! Aneuk miet lam ayôn teukeujot di. Teukeujot. Keujot badan. Geukheun lé peurumoh, "Bék meunan, teukeujot sinyak. Ikah pajoh bu-bu ié-ié jép." Iklik lom, geumat bak ayôn. Gata hai aneuk, bungong ban lahé, beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibijéh mata, aneuk boh até sibijéh mata. Peurumoh tahe bak geudoe. Bang. Peue? Nyan droeneuh. Oh. Bang. Peue? Na grah neuh. Grah. Neujép ié. Kujép. Aku geubeudôh lakoe geujép ié. Geukheun lé peurumoh geuh, "Bang." Peue? "Neukheun laju sinyak karab teungeut." Teunang, ikah bu-bu pajoh ié-ié jép. Meulai jom lakoe. Bak saboh jamoe hai aneuk poma meulet-let, bak saboh pijét hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratem-ratem, sinyak beujipét lam ayôn poma meududa. Han teungeut mata meujaga ban tem-tem lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibijéh mata, Aneuk boh até si bijéh mata. Bèk hah bah. Nyan mah. Rupanya bandua teungoh. Peurumoh teungoh. Aneuk teungoh. Na lakoe droen lagèe nyan. Hei, bro. Na lakoe droen lagèe nyan. Pat takub. Ka keuhai mak geumeuseulaweuet. Rayeuk aneuk nyan singoh mak umu 6 thon ho tamé, umu 6 thon beungoh bak sikula, malam tamé bak dayah, seupôt bak dayah, beungoh ijak sikula, iwoe sikula bak dayah, malam bak dayah, singoh ijak sikula lom, keupeue? Nak geutanom peundidikan agama dalam tuboh-tuboh aneuk geudeh. Tamat SD, aneuk nyang teuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, peugah bak aneuk, "Aneuk, barô jih kumeudoa ngon abu keuh. Kumeudoa aneuk beuna aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Aneuk ka lahé ka hana meutuwah, pajan aneuk kajak u dayah, lôn hawa keu aneuk. Galak ku kah aneuk ka duek lam dayah, ka beuet, ka seumeubeuet lagèe aneuk gob aneuk meutuwah. Lôn hawa ku lagèe." Mak, adék jak SMP lé. Abéh SMP adék jak u dayah. Abéh SMP tanyong lom, "Aneuk, pajan kajak u dayah?" "Mamak, lusa lôn jak u dayah. Tapi deungon syarat, hai mamak, tapi lôn han kutem jak dayah nyang toe." "Ho aneuk keuneuk jak?" "Lôn mak Labuhan Haji kujak, u Madinah jeuet kajak. Nyang peunteng kah aneuk lam dayah." Aneuk nyan ka lumpah u dayah. Aneuk nyang geuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ka ijak u dayah mak. Sithon hana iwoe-woe. 2 thon. 3 thon hana iwoe-woe. Igat nyan dua gi rumoh, kot co dua gi. Ya inong jih ka lheueh geupeukawen. Aneuk nyoe i dayah, igat nyan dua gi rumoh. Lakoe meujan-jan teungoh geu-eu dipi, geujak peurumoh geujak mayang. Geumayang göt. Galak malaikat watèe geumayang. Geujak bak lakoe geuh. "Eh, sabe. Rabbi habli minas salihin, ka leupah Labuhan Haji." Ya, aneuk ka leupah u dayah. Dua gi rumoh kosong. Di peurumoh oh noe geusok rok. Peue masalah man? Ya kan? Peurumoh droe keu lakoe droe, meuhana pih jeuet. Eh, dua. Bang. Po. Na deuk? Deuk. Bunoe aneuk ku bajôh bu. Nyoe ka deuk lom. Kutagun Indomie pakai bak manok jeuet. Cit nyan nyang itu'oh laén hana jeuet. Indomie pakai bak manok, gatai subhanallah watèe tagarô. Lagèe kamoe i dayah jameun, i kamoe mak jameun i dayah, Indomie pakai bak manok. Meujan-jan bak manok siga sira ngon bu ju meunan, tiek bak manok ju keunan lam bu. Meukeujeuet barokah i dayah mak kamoe meukurab. Lôn barokah meukurab, nyoe full kurab, barokah watèe jak meunoe pih jak ah. Tajak meunoe hanjeuet meupleue. Sabab rot noe full, rot noe full. Rot noe siat hana peugah lé. Nyan i dayah. Nyang keujeuet awak jak i dayah meunyo hana meukurab nyan kon awak dayah. Meukurab kamoe, tanyong lom bak ngon tajak meunoe. Ikah hana puléh-puléh, hana, meusaboh hana puléh gohlom. Kurab, Indomie, Indomie keunan. Tapi ngon kurab nyan uroe nyoe bahagia. Hei, bro. Ngon gara-gara kurab nyan uroe nyoe ipeumulia, gara-gara kurab lam dayah. Geuh nyan meunan cit. Kutabu Indomie pakai manok, bang, jeuet? Jeuet. Beudôh peurumoh geumagun, dua gi rumoh. Lakoe geu-eu dipi keudroe, geudang-dang leuho. Aneuk i dayah. Rabbi habli. Watèe ka masak keu lé peurumoh, "Bang, makan yuk." "Eh, ka siap." "Udah, kan untuk abang, yuk, makan yuk." Kok syok dua. Malaikat hana geuwèh-wèh, "Syurga, syurga, syurga." Malaikat. Hah? Geubeudôh lakoe geubuka tutup hidangan, rap geubuka. Ban geu-eu menu mak ijo mandum lam pingan. Geutanyong lé lakoe, "Dek." "Apa?" "Ini apa ini?" "Yang mana?" "Itu." "Yang mana?" "Itu." "Oh. Nyan ôn keurundong." "Yeh, ôn keurundong gata gun?" "Hai bang, kaméng landok bak-bak abéh pajoh ju." Ya rot deh, nyan keureumeuh. Ih, keureumeuh kabi, laén pih hana, mamoh ju. Ôn keurundong abéh, keureumeuh abéh, pakon abéh, kana sampéng neugeusuk bak rueng kamoe, kamoe pajoh khauri. Nyan ôn keurundong hana thai abéh nyan. Keureumeuh padahai makanan awak nyoe, tapi makanan kamoe nyan. Hana meuthai abéh keureumeuh, pakon peurumoh geugeusuk bak rueng kamoe. "Makan banyak, Bang, ya. Habisin semua, ya." "Iya." Itu ôn keurundong, ya. Geugeusuk lé. Malaikat hana buet laén, syurga, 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 malaikat. Hana buet laén na, malaikat. Geugeusuk. Teungoh-teungoh geugeusuk, geukheun lé peurumoh, "Bang! Ii, Bang, glum bak rueng, Bang, glum! Bang, singoh dang lam uroe beuh, adék boh minyeuk solar beuh, dang lam uroe singoh beuh." Kan mantap rumoh lagée. Ya kan? Bahagia rumoh tangga, aneuk ipak Labuhan Haji. Aneuk ipak ka 8 thon ka ibeuet, ka iseumeubeuet, nyang geurakot, nyang geuharab rukon beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, uroe nyoe ka troh. Aneuk Labuhan Haji ka ibeuet, hana rugoe geuwirit, "Rabbi habli minas salihin." Itanyoe nyang na tinggai gampông ho tajak, itanyoe lakoe beuna tabeuet, peurumoh beuna beuet, aneuk ipak Labuhan Haji beuet. Nyang keujeuet mak bék yo-yo jok aneuk u dayah, bék yo neumak. Ureuëng uroe nyoe jak u dayah mak, raseuki geutanggong lé Allah Taala, bék yo neuh. Bék ipiôh lé gob, nyan jameun nyan. Peugah bék kajok aneuk u dayah hana masa depan. Eh, asai. Lôn mak kujak sikula tamat SD, uroe nyoe lôn mak nan doh, i gob ilakée mutang péng bak lôn, "Oi, bro!" Ikée SD kujak sikula jameun, hana péng yah ngon sampoe SMP. Ngon nyang S2, itelepon. "Eh, gurée, pat neuh?" "Peue péng, oh?" Lagée nyan teupeue keudeh, sigoe teupeue. Asai ka peureulée keu kée, ka telepon geuh. Sit péng lagée, neukirém péng 10 juta, mutang, kirém beu rekening. Meunyoe lawét nyoe, ulak péng. Nyoe mak, nyoe mak malam nyoe doa peuraya that. Ilôn mak malam nyoe lheueh dakwah ateueh, lôn jak bacut-bacut keudeh u Banda Aceh, karena malam singoh Banda Aceh peugah haba di Montasik Banda Aceh. Beuklam di Kandang Lhokseumawe, Ujong Blang Lhokseumawe. Bunoe geutelepon lé gurée geutanyoe Teungku Syukrullah, geupeugah, "Walid, eunteuk tameurumpok siat bak masjid Teupie Raya." "Gét," lôn peugah. Karena geuteupeue lôn inoe. Buka. Ngieng na ka kupeugah bunoe. Bék yo-yo jok aneuk u dayah, ladôm itanyoe piléh-piléh aneuk jok u dayah, ladôm ban lahé aneuk miet, tam lahé aneuk miet. Agam lahé. Nyoe ho tamé. Keu peulisi. Hana masalah peulisi, peulisi tanyoe nyang bantu-bantu agama hana upu. Peulisi nyang ya keu Allah Taala, peulisi nyang patéh syariat, tidak masalah. Peulisi penting. Lahé keudua. Aneuk inong. Nyoe keu bidan nyoe. Hana masalah bidan ka ureuëng bantu ureuëng. Karena bidan watée ureuëng sakét keuneuk ikheun lé bidan, "Heeh, sikit lagi, sikit lagi, heeh," ikheun. Lahé nyang keu lhée, juleng bacut. Meunyoe bahasa kamoe deh sarok. Nyan ho tamé, u dayah. Ah, nyang juleng-juleng jok kawak kée u dayah. Geupike gét nyan nyang na manfaat peulisi nyan tok. Nyang na manfaat bidan nyan beulah jasa singoh hana geuteupeue. I juleng nyan pih bak ijak-jak rayeuk keudroe. Iya meu'en keudeh meulaboh, roh ibeuet Labuhan Haji, 8 thon, 10 thon, 20 thon ka Labuhan Haji juleng nyan ideh. Ka geularang deh Teungku Juleng. Geuwoe keunoe ubé na neuheun geubloe mandum geudoe mandum. Geupeudong dayah ubé raya. Malam meuribée awak beuet, meuribée awak meuranto keunoe dari Labuhan Haji jak. Seupôt geupeubeuet aneuk miet. Aneuk inong rot déh saboh ré, aneuk agam rot noe saboh ré. Aneuk miet meusidroe han jipeugah haba, Teungku Julen geuduek bak teungoh, sab geuduek. Aneuk miet han jipeugah haba, watée peugah haba kheun bak ngon, bék ka peugah haba, ka eu mata Teungku ho. Nyan peue keuleubehan, peue keukurangan nyan? Keuleubehan geubri lé Allah. Pajan barô meuyum Teungku Julen nyan watée maté ma geuh. Pajan barô meuyum Teungku Julen nyan watée maté yah geuh Teungku Julen dai mum. Aneuk miet, aneuk murit geulikot, im doa keu ureueng chik geuh nyan. Geumé ureueng chik bak kubu Teungku Julen hana geuwoe geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ya Allah dosa ureueng chik lôn ya Allah. Ureueng chik lôn ka lheueh peulahé lôn beureukan ya Allah, nyawöng taruhan antara udeb ngon maté ya Allah. Geupeuamphon dosa." Wab doa Teungku Ju, aneuk nyang sah, aneuk nyang saleh. Mak dan yah sekalian, nyoe nyang geuyue lé Rasulullah. Peue teuma geuyue lé Nabi, beuet. Lakoe beuna beuet, peurumoh beuna beuet, aneuk beuna beuet, insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekedar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Pasti kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia lam donya, ngon beuet bahagia di akhirat, deungon beuet bahagia donya dan akhi. Supo peurintah, peurintah Rasulullah nyang taperingati malam nyoe. Ka, bunoe lahé Nabi kutanyong, jinoe wafeuet Nabi, ka abéh dakwah. Hai geumeusule nyoe. Untông paih thon, thon beureh nyoe. Dai droe pih watée ka dakwah hana rencana mita paké ureueng droe hana. Bukah. Bunoe lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Lahé Nabi peue uroe? Uroe Senin. Oke. Sekarang wafat Nabi nak, neuk. Wafeuet Nabi, wafeuet Nabi di nanggroe Madinah. Peue uroe? Peue uroe? Uroe Senin. Watée peue? Peue watée Maghrib, peue watée Isya, peue watée Suboh? Oke? Bro, bro, bro. Nyan peue-peue nyan. Wafeuet Nabi. Uroe Senin, peue watée Maghrib, peue watée Isya, peue watée Suboh. Ada ulama yang menyatakan waktu duhur. Ada ulama yang menyatakan waktu duha. Ada ulama yang menyatakan habis waktu duha, masuk waktu duhur. Peue uroe? Uroe, pertanyaan yang kedua, sigohlom wafeuet Nabi na sakét. Nabi 15 uroe, peue sakét? Peue sakét? Pane sakét mah? Peue sakét? Hah? Sakét demam biasa atau su'um biasa. Padum uroe sakét? 15 uroe sakét, barô Nabi wafeuet. Nyang keujeuet mak kalon, lakoe padum uroe ka sakét rumoh. Hati-hati ya. Dan bék na meudoa kan mak keu lakoe, lakoe cukôp hék mita, nyang keujeuet dara. Ladôm baroe jih pineung ngon lakoe, i lakoe pih asai ka beungoh geujak intat mantong honor. Ngon Honda i Joni keunoe. Geujak intat bak sikula keudeh, di saat ibu ka geuangkat keu peugawée, ka pasah lakoe. Alasan leumoh ata nyan, peue leumoh mai? Aneuk sikureueng ka. Di sineng nyan pih gara-gara ipasah lé lakoe, uroe nyoe kan ka trok bak istana presiden. Ya kan? Ka Ai bi péng uroe nyoe lé ureuëng nyoe ka raih he bak istana presiden. Gara-gara soe? Gara-gara lakoe tem cre. Na peureulée terima kasih keu lakoe jih. Meunyo hana cre lakoe na keu nyan jih. Nyang keujeuet sesuatu ada hikmah. Na hikmahnya watée geubri lé Allah Taala, mandum-mandum ada hik. Hai mak, bék beungéh-beungéh keu lakoe, bék deuet-deuet lakoe. Seandai jih lakoe nyan na meukat hinoe teuringadeng mudah teumike. Meuseu asai ka uroe peukan lakoe gantung-gantung, hina nyan mudah teumike. Ta-eu ju nyang itam nyoe, nyang itam nyoe padum saboh tadi nyoe. Nyan pasti nyang itam geubloe, han geubloe nyang putéh. Tu'oh keudroe geuh. Keujeuet mak dan sekalian, uroe nyoe lakoe peutimang beugét. Nyoe nyang geuyue lé Rasulullah, momen dakwah malam nyoe putra. Até beugét. Até beugét. Karena Nabi watée geupeutreun lé Allah Taala keunoe untuk memperbaiki akhlak manusia. Nabi jirudah babah lé Yahudi, na beungéh Nabi? Hana. Lhée goe rudah babah, keupeuet goe hana meusoe lé rudah, geujak saweue Rasulullah, soe rudah babah? Hana lé. Ho, ka sakét, geujak eu lé Rasulullah. Karena geujak kheun lé Nabi, kasihan deh lôn, hana. Meunyoe roh geutanyoe, meunyoe roh geutanyoe, barô ikheun lé geutanyoe mak boh langgo bék ék dikoh meuseu. Nyan tajak bak ureuëng sakét, tasah bak punyueng, tapike keuluwarga geupeuratéb. Keumah keuh. Cit kah baroe jih nyang kheun keu lôn, boh langgo lôn bék ék dikoh kah kheun. Nyoe keumah keuh. Geupike lé keuluwarga ada peuratéb. Tapi Rasulullah tidak mendidik demikian. Ka meunan nyang geuyue lé Nabi. Putra nyang geuyue Nabi, até beugét. Ngon peue tapeugét até bunoe, ngon peue tapeuleumoh até bunoe, salah saboh memperbanyak selawat untuk tapeuleumah. Watée até ka leumoh, mudah menerima apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian putra selanjut jih, Nabi watée geuwafeuet, geutanyoe geuyue beuet, peurintah Nabi geuyue beuet. Geutanyoe awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na, nyan tauhid. Awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na. Awai hana. Watée ka na, soe nyang peuna? Tuhan. Óh lheueh nyan ka hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na, nyang peumaté Tuhan. Ka meunan. Al-alam mutaghayyir, kheun alam nyoe mubah. Uroe nyoe meunoe singoh meudeh, uroe nyoe han saban lagée singoh. Geutanyoe awai ubeuet, neuk, neuk, kontak neuk, sayang, sayang, bro, bro, kontak neuk. Bro, kontak, kontak, sayang, sayang, kontak. Yo, ku, yo, ku. Ha, buka, buka, beuh. Duek peugah, sayang, sayang, meutuwah, meutuwah. Neuk, neuk. Halimah, Halimah, duek peugah, neuk. Neuk, neuk, neuk. Neuk, oi, kontak, sayang, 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 sayang. Kontak, kontak, kontak. Duek peugah, beuh. Bèk deuek, bèk deuek, bèk deuek. Roh ubeuet geutanyoe parah lom, keudeh lom. Buka. Ha. Maka mak keusimpulan dakwah lôn malam nyoe, nyang peurtama peue? Até beugét. Bèk rugoe tapeuduek dakwah, bèk na lé deundam. Nyang ka u likot ka lheueh. Oke? Deundam nyan hana seuleusai masalah. Dan ureuëng nyang deundam, maté hana seulamat iman. Geukheun lé Imam Ghazali dalam kitabnya, sibarangkasoe nyang até nyoe hana gét, salah saboh deundam-meundeundam, maté hana seulamat iman. Hana seulamat iman, hana rhueng-rhueng dalam nuraka. Óh na keuh mantong, neubeuet jaroe mak, tabaca doa. Ka abéh. Mak, bèk lé, bèk lé. Nyoe mak ku, hom, nyoe kan, nyoe momen nyoe, nyoe kukeubah dalam memori lôn. Nyoe kan simpang Trienggadeng. Pajan-pajan mak neulangkah u Lhoksukon, rumoh lôn mak, meunyoe dari hinoe lewat Simpang Mulieng, nan gampông lôn Simpang Dama, rumoh lôn binéh jalan mak lagèe. Na dayah ureuëng syiek inan bacut, nan komplek dayah Bustanul Arifin. Teumpat lôn hana jiôh ngon kantô Bupati Aceh Utara di Simpang Landeh. Meunyoe ka troh bak kantô Bupati Aceh Utara, beurati Teungku Yusri ka tinggai likot. Na tinggai 2 kilo. Simpang Dama nyan bengkolan patah. Meunyoe moto seuréng ipiôh inan, lam lueng. Ya, lam lueng. Nyang keujeuet aneuk muda Simpang Dama ka igelar bengkolan nyan. Tingkongan ukuran patah bengkolan Simpang Dama bék ilée ureuëng bui habéh ikoh nyan ban patah. Sabab na keujadian, ilét bui rot déh krueng. Bui rusak hana maté. Ilangoe rot noe krueng, pah ikeue rumoh kamoe, Jalan Medan Banda Aceh. Watée neuk koh bengkolan Simpang Dama arah u Lhoksukon, arah u Lhokseumawe, habéh koh. Tupat ijak bui, lam rak mi maté bui. Nyang keujeuet igelar bengkolan Simpang Dama, bék ilée ureuëng bui habéh koh. Nyang peureulée keuneuk peugah mak, pajan-pajan neulewat u Lhoksukon, na syara neuhideh, nyoe keuneuk peugah. Soe syara nyang pak nyoe, Teungku Yusri? Ilong watée kupeugah nyoe mak kon galak-galak aku, ka lagée ureuëng peutaba bu keunan. Dipajoh bu. Taseuôt tanyoe kupajoh. Gigét nyan ilong kupeutaba keu mangat, ilong pih kupajoh keu mangat. Toh. Nyoe kon keu mangat-mangat, mak. Watée neulangkah keudeh, asai ka troh Simpang Dama, lewat Geudong Pasé, lewat Simpang Cibrek, lewat Simpang Ulien, nyan ka Simpang Dama. Peue-peue lé singoh mak bak aneuk intat linto barô, kadang-kadang bosoe ban Honda. Roh neujak sama-sama inong mugreb nih inan. Troh keunan bak Simpang Dama bosoe ban Honda. Neutanyong bak aneuk muda inan pat rumoh Teungku Yusri, pasti tunyok nyang pat. Nyan hu aju Honda keunan. Bék neujak peugah, "Teungku, lôn si Fatma," nyan hana kuturi. Neupeugah, "Teungku, Trienggadeng punya barang." Eh, bro. Apa na? Nyan tinggai ku aju, yub bak kayée nyoe binéh jalan tadakwah malam nyan. Cukup kompak ureuëng droeneuh, cukup bangga ku ilong watée ku dakwah. Hantom kurasa lagée nyoe. Óh lheueh nyan na ié nyoe lom. Nyan na mabök ié nyan? Ha. Nyoe bungong nyoe, bungong nyoe mak nan tujan teuingat ku watée malam phon nyoe. Watée kutamong lam kama malam phon meulhat bungong, alah hanjeuet teuingat pih. Karab na mi buka. Peue-peue lé singoh mak bosoe ban Honda, tanyong pat Teungku Yusri nyang pat. Kon ka neupeugah, kiban kak. Alah hai Teungku, kuwoe nyang intat barô Teungku u Lhoksukon. Jadi, ka bosoe ban Honda Teungku. Pakon neuklik? Dompet-dompet Teungku ka gadôh. Nyan kan bahasa halus. Dompet ka gadôh, makna péng hana lé. Oh, peue tamong ilée? Tamong ilée, manoe-manoe, pajoh bubu, seumayang mugreb, eunteuk lheueh mugreb, ban nyan na pat tatempéh. Dompet, tabloe laén. Asoe mita keudroe. Meunan lah kira-kira. Nyoe bak Pak Geuchik ka na leumbôi. Soe-soe nyang lewat keudeh singoh telepon. Bék troh u teumpat neutelepon, asai ka troh u gudong, ka ék tutoe nyan telepon, "Teungku Yusri, kamoe nyoe meuneujak keunan, bak pat droeneuh?" "Lôn meunyoe hana di luwa, berarti lôn bak keudè Simpang Dama." Nyan na biasa lôn ngon aneuk muda, lôn pos ngon aneuk muda biasa kuduek. Sabab meunoe, biasa lôn kumeungon ngon aneuk muda, aneuk muda nyang ka mabök-mabök. Sabab awaknyan hana soe meungon ku. Meunyoe meungon leubeh keudroe-droe, meutamah reuloh. Jadi kutarek bacut-bacut. Bahkan ilôn pernah ipeukheun hai bidang imum traweh gara-gara kumeungon awak mabök ku. Ipeugah lôn ka mabök. Hai bidang imum traweh, hanjeuet dong Teungku Yusri imum traweh. Han ka bi geutang, ka jok keumah keuh. Uroe nyoe barô meubukti atra nyan. Awak mabök nyan uroe nyoe ka ibeuet, awak mabök nyan uroe nyoe ka seumayang, nyan barô meubukti. Ha, nyang keujeuet aneuk muda nyang reuloh-reuloh bék tapeujiôh, tatarek beutôi. Ha, meunan. Buka. Nyan mak lôn peugah bak droen meunoe. Pajan-pajan neulewat keudeh, na syara ni Simpang Dama. Soe? Teungku Yusri. Pakon ikheun Pasé Teungku? Gara-gara jak ngon Ilyas Pasé jameun. Soe Ilyas Pasé? Mantan Bupati Aceh Utara. Óh lheueh nyan Pasé nyan wilayah Samudra Pasé nyan nan jameun. Nan jameun, nan keurajaan. Wilayah Samudra Pasé nyan nan keurajaan jameun. Dudoe tamong Beulanda balek Aceh Utara. Dumna jiôh Aceh Utara. Jameun kan eh Samalanga Aceh Utara. Bireuen nyan dulu itu Aceh Utara, Bu. Ha, bahkan uroe nyoe desa terbanyak di Indonesia adalah Aceh Utara. Desa terbanyak di Indonesia, Aceh Utara. Nyang keujeuet meunyoe ka meunang hideh, nyan hana peue na harab. Meunyoe ka meunang hideh lagèe Mualem Murtada. Asai ka meunang i pasé, nyang laén tinggai cok ju sepat sagai. Oke, bro? Buka. Ah, buka. Beuet jaroe tabacut na, bèk panyang that. Oka mak nyoe bacut treuk. Keubeutulan mak lôn seuréng lôn dakwah sidroe mak. Nyoe malam nyoe pih sidroe. Sidroe lôn beurangkat. Malam nyoe mak lôn ié u Banda. Nyang paleng kupeugah mak, neumeudoa lôn beuseulamat lam peurjalanan, ka troh lôn jak, beutroh lôn woe, ban dua boh nanggroe beu Allah peulihara. Amin. Nanggroe donya, nanggroe akhirat beumeusapat geutanyoe singoh lam syeuruga. Amin. Keumudian mak neumeudoa keu lôn, lôn beumudah raseuki, beuteutab lam ibadah, beuseulamat iman. Amin. Ha, iran hom neuh. Jeuet meunan. Jeuet meunan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah kamoe ya Allah di meunasah keudè Trienggadeng malam nyoe ya Allah nyang peugöt dakwah luar biasa ya Allah. Nyoe malam nyoe ya Allah deungon beureukat kamoe peubuet peugöt uroe lahé Nabi, peurayeuk uroe lahé Nabi ya Allah. Kamoe masyarakat meunasah keudè Trienggadeng dan umum jih masyarakat nyang hadir malam nyoe ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe ya Allah. Neupeumudah raseuki kamoe ya Allah. Neupeuteutab kamoe dalam ibadah ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan beuseulamat iman ya Allah. Nyan ka lheueh kumeudoa. Ha, bèk neupeugah teuk hana kubaca doa, sabab singoh na awak bangai peugah. Dakwah beuklam hana geubaca doa ujoe. Nyan kan doa nyoe. Sabab hana basa Arab. Man daripada na timoh fitnah singoh tabaca basa Arab, nak ikira nak na doa. Nyang keumeunan, Mak? Beuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Wa an walidina wa an jami'il muslimina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, wa salamatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal mauti, wa rahmatan indal mauti, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma adfa' 'anna al-ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fahsya'a wal munkara wal baghy, was suyufal mukhtalifata was syada'idal mihana ma dhahara minha wa ma batan, min baladina hadza khassah, wa min buldanil muslimina 'ammatan, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma stajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana, ya Rahim, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Baca Fatihah lé babeh, kemudian tameuseulaweuet juga teupeu, baru sama-sama tawoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil